الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. والاستدلال على أوليائه إلا من حيث أي من جهة الدليل عليه. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sagala sifat yang tiada layak. Allah tiada manjadikan akan kita dapat meyakinkan hati dan dapat mencintai hati kita dan dapat melihat bukti di hati kita atas seseorang manusia yang diangkat Allah jadi wali. Ada seseorang diangkat Allah jadi wali, lalu Allah maandak di hati kita tahu lawan urang ni wali, cinta lawan urang wali ini, dan kita melihat bukti-bukti wali tadi di hati kita, ada melihat bukti-buktinya itu. Nah, tiada Allah maulahakan nang itu di hati seseorang kacawali dari jihat bukti malihat Allah. Jadi secara ringkasnya, secara ringkas, insya Allah, apabila kita dilihatakan akan bukti seseorang yang menjadi wali, kan apabila wali itu ada bukti, buktinya itu banyak, cuma kita kadang-kadang kada melihat. Nah, kalau sudah Allah membukakan di hati kita, lalu kita melihat buktinya itu sama dengan Allah Ta'ala itu batampai lawan kita, nah unda. Nah, itu. Karena Allah Ta'ala itu kada kawa dilihat. Demikian jua bukti wali itu kada kawa dilihat, kacawali Allah nang membukaakan. Itu. Jadi berapa untung kalau Allah membukakan itu dari di hati kita, sehingga kita dapat baadab, ya kah? Sehingga kita dapat habis-habisan mengasih sayang. Nah, itu tadi. Merasa untungnya untung banar, rasa andaru banar. Mun Tuhan kada membukakan itu, kita dianggap teman biasa, teman biasa. Kita mintu aja anggapan kita, kadang-kadang kada melihat buktinya. Batu kita kada melihat nang ini berharga, lalu kita tuh biasa aja. Tapi kalau dilihatakan harganya, kita itu luar biasa gembiranya hati. Nang membukaakan ini hanya Allah. Ini pertama daripada awal juzuk nang kedua. Hikam. Sehingga apabila sudah kita itu disebut tadi tahu di wali, lah, dalilnya ada. Nah, usul di sini maksudnya kita itu selalu menjadi muridnya. Artinya kita angkat orang itu jadi syekh kita. Nah, lah, tugasnya orang aulia memimpin muridnya, pertama melihatakan keaiban si muridnya. Nah, dengan sempurna kasih sayang. Inya menuduhakan itu sempurna kasih sayang. Artinya wali itu sifatnya kasih sayang, liwar kasih sayangnya. Sampai disebutakan di dalam kitab Hikam ini dan kitab lain, rahmaniyah hatinya wali seakan-akan sama dengan rahmaniyah zatnya Allah. Tapi bukan Tuhan itu ada nang menyamainya. Artinya daripada sempurnanya kasih sayang terhadap binatang, terhadap apa, kasih sayang banar. Sampai-sampai wali itu tadi besarnya di sisi Allah, sampai-sampai Tuhan memadahakan lawan siapa, Nabi Musa, "Ya Musa, maridtu." Hai Musa, aku sakit. Jadi ujar Nabi Musa, mustahil pian ini sakit. Maka pian artinya urang nang Rabbul Alamin, laisa kamitslihi. Lalu ujar Tuhan, maridha wali. Waliku garing. Itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam daripada segala wali. Hah? Katsiral ahzan, kita buka di hadis-hadis seperti di hadis Syama'il Imam Tirmidzi, katsiral ahzan. Rasulullah itu selalu banyak nang kaya sedih, nang kaya sedih. Kenapa jadi nang kaya sedih? Karena melihat, dibukaakan, dilihatakan ada kekotoran umat. Nah, sedangkan Rasulullah tu kasih sayang banar, rahmatan. Rahmatan ini kan kasih. Melihat kotor, Rasulullah sedih. Sampai Rasulullah itu bauban. Coba lihat kita dalam hadis-hadis. Karena apa? Menyandang, artinya kasakitan, artinya melihat kotornya umat. Nah, itu. Kecuali sudah Allah Ta'ala mengampuni lawan seseorang itu tadi dari umatnya, ada tanda-tanda diampuni, baru Rasulullah itu gembira. Nah, itu Rasulullah. Artinya itulah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada mempunyai perasaan kasih sayang nang rahmatan gitu. Allah Ta'ala tadi kasih sayang sampai bapadah tagaring-garing unda nih. Karena nyawa, ulah nyawa jua ya kamu. Amunnya nini babagus diri, ampih Tuhan garing. Maha suci Tuhan garing. Nah, itu. Nah, jadi kita seharusnya disuruh meminta ampun kepada wali-wali, walaupun secara beborong. Hai wali-wali Allah seluruh alam, atas bawah, ganal halus, orang mana aja, ulun banyak-banyak minta ampun kesalahan lawan pian. Karena ulun ini banyak menyakitakan hati pikiran pian. Ampuni ulun. Saksinya Allah, ulun minta ampun. Dan ulun yakin pian mau aja maampuni, mamaafi ulun. Badahulu manangis sidin. Amun kita kaitu manangis wali-wali tadi. Seakan-akan Allah nang manangis. Kenapa? Kaimungan. Itulah di dalam hadis, Allah Ta'ala tu lebih gembira kalau kita itu minta ampun daripada seorang hamba nang artinya membawa pakakasnya di tunggangan sampai di tengah jalan, taguring, hilang tunggangannya, kemudian cari ke sini kada dapat, sini-sini kada dapat, kaya apa sedihnya. Lalu bapikir, harusnya aku babulik aja biar mati di situ. Sekali sampai situ ada tunggangan tadi, gembira banar kada? Gembira banar. Allah Ta'ala kalau kita minta keampunannya, bujur-bujur minta ampun, nafsu ammarah, faqtulu anfusakum, bunuh nafsunya mah. Dzalikum khairul lakum, membunuh nafsu nyawa nang jahat, nang jahat, nang jahat, amun nang baik, nang baik kada boleh dibunuh, nang jahat ni dibunuh. Dzalikum khairul lakum. Itulah nang cagar membuka seluruh kebaikan. Kalau Tuhan madahkan baik, khairun pulang nakirah. Kada ada lagi, siapa kawa madahkan kada tuntung? Tuntung kebaikan semuanya. Pabilanya nafsu ammarah mati, semuanyaan baik aja lagi, kada lagi nang kotornya. Nah, caranya mematiakan nafsu kada bisa. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Jikalau tidak ada guru nang manuduhakan, kita tetap kada kawa. Kada kawa. Kada kawa. Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu. Imam Ghazali rahimahullah sudah mengarang Ihya nang lain-lain, banyak macam-macam, macam-macam karangannya. Sesudah melihat keadaan diri, aku belum berjalan lagi. Aku terjerat oleh ilmu nang aku karang-karang. Kada kawa terbuka hijab. Aku sudah tahu hijabku ini hanya satu, yaitu nafsu ammarah. Padahal mengarang sudah macam-macam. Lalu sidin berniat masuk ke hutan batungkat, artinya sudah ujar guruku bungkuk, batungkat, bungkuk, meminta lawan Allah niat, ya Allah, ulun ini mengeluarkan diri dari rumah menuju hutan, minta tunjukakan guru, minta guru yang memimpin. Imam Ghazali, imam, imam, minta guru nang menunjukakan ulun, minta. Artinya ulun masih di dalam kebingungan. Ulun masih balum bajalan. Urang menyangka ulun hebat sudah mengarang macam-macam. Tapi ulun melihat balum ulun ni lagi. Balum. Babila masuk ke hutan, ada urang di hutan tu mencari kayu, betanam tanaman sekali. Assalamualaikum ya Ghazali. Nah, iya, ini urang kasyaf melihat lawan dia kok. Iya, ini nang kabul doaku, kabul. Kabul doaku. Ikam Ghazali kada usah masuk hutan, bulik aja ke rumah. Ikam amalakan nang ini nah, andak dalam hati, sebigi ni ja andak di hati ikam. Alhamdulillah, terima kasih ulun guru ai. Bulik, mbah bulik sampai ke rumah, kadada lagi nang jahat. Samunyaan nang baik semuanya. Arti jahat di sini kurang jahat. Apa kurang baik? Bukan artinya kada baik. Imam Ghazali baik aja, cuma ada kekurangan. Habis kekurangan itu semuanya. Nah, karena dalam kitab Hikam ini, kalau dipadahakan Allah lawan kita itu ada antaranya, mustahil. Kalau dipadahakan Tuhan bersatu juga mustahil. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa nahnu aqrabu ilaihi min ilaihi kah? Wa nahnu aqrabu ilaihi kah? Ilaihi min hablil warid. Allah Ta'ala itu bapadah, unda, ujar Tuhan. Mun nahnu tu, mun bahasa nahu tu unda, kalau salah. Ya kah? Nah, unda lebih parak lawan hamba daripada urat lehernya. Parak banar. Artinya mengetahui banar Allah Ta'ala, tahu banar. Itu wa huwa ma'akum, Tuhan beserta kita. Artinya dengan pertolongannya dan ilmunya apa. Nah, kenapa jadi kita ini tahijab lawan Tuhan? Padahal tidak ada hijab. Lalu disimpulakan oleh urang-urang nang bahari, mulai Nabi sebujurnya, hijab kita sebuting ammarah bisu. Ammarah bisu. Nah, untuk mahancur ammarah bisu ini, melebur, kada bisa kecuali pasti ada guru. Gurunya itu Imam Ghazali, gurunya ummi. Urang bacari dunia, batanam, bacari kayu aja. Kada nang urang banyak bisi kitab macam-macam, kada. Ini gurunya Imam Ghazali. Karena ini guru cuma wasitah. Nang hakikatnya guru itu kan Allah Ta'ala jua. Jadi kada betentu urangnya kalau nang basurban bajubah, kada tentu. Lalu kita dibukakan Tuhan, ini guruku, berapa syukur. Paribasanya andai kata kita mbah sudah tahu lawan guru nih, mati redho. Karena sudah ada nang menanggung jawab kita di sisi Allah, nang menyelamatkan kita jua. Ya kadang-kadang guru itu kada tahu nang inya tu peguruan lagi kita. Kadang-kadang itu ada hikmah, ada hikmah, ada rahasia halus lawan Allah Ta'ala. Inya kada merasa, kada tahunya. Tapi kita nang yakin ini guru kok. Paham? Itu ada hikmah. Nang jadi inya tu kada tahu, artinya tidak disyaratkan si murid itu tahu lawan peguruan, tidak disyaratkan. Tapi apabila inya tahu karena sudah ada buktinya, ya kah? Nah, itu berarti urang tu begitu tahu lawan guru, yakin, itu berarti urang tu sudah basampuk lawan Allah Ta'ala. Maha suci Tuhan, artinya bisa basampuk. Artinya urang tu wasil sudah. Apabila wusul kepada aulia, berarti usul kepada Allah. Nah ini. Insya Allah tah. Sebab nang bersifat ilmu Tuhan. Kita ini cuma zon. Artinya insya Allah. Nang kaya itu tah. Sebab anunya itu, anunya cirinya itu kada ada batulis di luar, kada ada. Kada ada. Paling-paling kita itu ada mangira-ngira pabila urang itu menuduhakan kasalahan kita. Iya tah? Iya tah? Tinggal lagi kita ini, kita mencari guru. Datang guru, Tuhan maunjuk. Hanya kita, ya Allah, ulun minta guru, minta guru. Tuhan kabulakan doa kita, ada guru. Guru ini memadahkan kesalahan kita, terang terus. Tapi sidin kan rahmatan guru tadi. Tentu aja memadahkan tu secara baadab, badaduaan. Ya kalau dan selalu habis-habisan memadahkan tu, kada nang artinya nang kada nang bakhil, kada bakhil. Tarak sekali. Si kita ini merasa, ya Allah, kabul doa ulun. Lalu imung lawan ini, nah berarti sudah sampai lawan Allah Ta'ala. Gagah akal kita karena syukur. Nafsunya mati, akalnya gagah karena bersyukur. Kada mau lagi kita sampai kecuali nafsu ammarah hilang dulu. Ammarah lah, ammarah nang jahat. Lamun nang baik aja kada apa-apa. Nafsu handak sembahyang, handak guring, handak makan tu lain, lain ammarah lain. Handak mamam itu lain, ammarah lain. Nah ini nang jahat nih, nang jahat ini, nang jahat. Jadi itu aja halangannya, nang jadi tahalang lawan Tuhan nih, ammarah ini aja. Ammarah ini iblis iya jua ngarannya, hantu iya jua si ammarah ini, musuh iya jua ngarannya. Jadi lalu Allah Ta'ala maulahkan guru mamatii ka musuh ini, dang disumbalinya, faqtulu anfusakum, dzalikum khairun inda bari'ikum. Dzalikum khairun inda bari'ikum, fataba alaikum, Nah, lalu Allah nang menerima taubat kamu. Wa afa ankum. Ada fataba alaikum napa innahu huwat tawwabur rahim. Ada kalu di dalam surah Baqarah tu rasanya nang kisah Nabi Musa. Ya kalu lah. Ya, nah yang itu. Anu urang tasawuf ambil faqtulu anfusakum nafsu nang ammarah. Kada kawa buntung ai. Lamun kahada malewat guru nang manuduhakan. Gurunya itu jangan dianggap urang nang mesti basurban, bajubah, bamacam-macam nang artinya kitabnya nang taturunannya nang apa. Jangan, jangan, jangan. Ni Imam Ghazali. Sabagai contoh nang mayakinakan ka nafsu kita ini supaya kita jangan ragu-ragu, cukup Rasulullah itu apa titelnya? Nabiyil manulis kada bisa, membaca tulisan. Nang ini nang ngaran nang jadi guru bujur-bujur, nang memimpin bujur-bujur, ya kalo. Nah itu jadi bukan itu Imam Ghazali, jadi dalam situ sudah kita percaya aja. Tambah lagi Rasulullah. Bahaya nih. Alkitab. Wala yaqra'ul kitab ma ana biqari'in, ma ana biqari'in, ma ana biqari'in. Jadi mulai kita dapat guru, yakin kita terima kasih kepada Allah, thank you kepada guru ini, kita sayangi, adab kita mendoakan. Doakan, doakan, doakan. Lawan apabila ada inya mengatakan ikam salah di sini, ya, atawa pian salah di sini, kita itu sedapat mungkin, ya Allah tulungi ulun sekira jangan ketulahan lawan wali ini, ulun kawa melaksanakan perintahnya. Hati lo ka Allah, ya Allah tulungi ulun, sebab mun kada taufik kada kawa. Tulungi ulun kawa melaksanakan suruhan ini. Nah, itu. Jangan dulu guru kita nang handak menyampaikan ke Tuhan ini, nang handak menyelamatkan awak seikungan nih. Kan awak kita ini nih dunia iya, akhirat iya. Itu kalo nang ngaran manusia nih dunia iya, akhirat. Lamunnya selamat ini selamat dunia akhirat, misalnya dunianya selamat, akhiratnya selamat. Munnya salah ini akhiratnya hancur, dunianya pun hancur. Ya mesti ini mesti cari jalan selamat. Minta lawan Allah Ta'ala. Minta, minta. Jalannya banyak-banyak baca salawat. Apabila banyak baca salawat, kena Allah nang membari. Atau berdoa, ya Allah ulun minta. Nah, sebagaimana di dalam wirid-wiridan di antara guruku membaca, membari wirid. Lah, itu. Allahumma ausilni biman yusiluni ilaik. Allahumma ausilni biman yusiluni ilaik. Ya Allah, sampaiakan ulun dengan seseorang guru. Nang guru itu menarik ulun kepada pian. Ada guru membari doa nang kaya itu. Nah, kabul doa ini. Lalu kena terdapat. Nah, ini. Bah, mun sudah terdapat ini paribasanya kada merupakan lawan nang banyak-banyak. Paribasanya nang banyak ini sudah tinggalakan aja paribasanya. Guru tu aja pingkuti kemana aja, Bu, kemana aja guru aja dibawa kemana aja, lawan umpat guru kemana aja kalau kisah lawan guru. Paribasanya kata lagi lawan guru aja, kalau kemana lawan guru aja, di hati, di mata, di utak, di mana aja, sehingga melihat ini rasa pengguruan, melihat rasa cukup. Itu bah, sudah puas sudah. Sebab ini nang bujur-bujur syafi'. Allah menjadi membariakan lawan kita nang ini nang cagar membari syafaatnya buntungnya. Nyawa merasa sudah syafaatnya. Apalagi untungnya. Emang hakikatnya Nabi Muhammad jua pang. Ya kalo, cuma kan ada Adamnya kalo, ada Nabi Adamnya, kan Nabi Muhammad aja pang ada Nabi Adamnya. Ini nang man lam yasykurin nas lam yasykurillah, ya ni nas nang mana? Nah, ini tadi bukan mahina nang lain, bukan. Nah, ini. Lah, nah itu tadi. Anu, cukup aja kalau itu Imam Ghazali tadi lawan Rasulullah tadi. Ya lah, lawan Rasulullah itu tadi. Kada kawa, jadi kita mesti minta lawan Allah Ta'ala, artinya apa? Guru nang manuduhakan di mana aib kita. Sidin ini kasih sayangnya luar biasa lawan binatang gin, apalagi lawan manusia. Lalu memang kita ini jadi murid sidin ditakdirkan Allah, sidin tu memang jadi guru kita ditakdir Allah, masanya sampai langsung sidin memadahkan nyawa atau pian, ya kah, atau ikam, atau inte, atau antum, nini nah sedikit ini nah. Apabila inti melaksanakan ini, ammarah hancur. Pabilanya hancur, inti tahu sendiri kena. Kaya apa anunya? Anunya ya umpama iwak kan apa, model kaya manau. Nang kabaikan-kabaikan manau, pikiran senang, hati lapang, rezeki macam-macam. Rumah tangga tapi ada nang macam-macamnya lagi, aman dalam dalam mana lain. Nah, ini tadi kasihan guru kita. Sampai Allah Ta'ala bapadah, unda nih tagaring-garing tahu ka nyawa. Karena laku tingkah nyawa, lakasi ampih lalu nyawa macam-macam, macam-macam. Itu kisahnya tah. Sampai Allah mengaku garing telah. Nah, itu tadi, alhamdulillah. Cukup aja kali situ dulu. Sangkal kah? Nah, itu subhana. Subhana pamulaannya. Man lam yaj'alil ala auliya ilah dalil alaih. Itu kira-kira nang kaya itu tah. Sebahagiannya pahamannya. Kalau Guru Bangil membacakan ini, ikam tahu lagi ya. Bilang bacantik-cantik sidin, berhasil tahu ini cantik-cantik sidin. Ai annahu Allah mumatsilun lidzalik. Fakama annahu, anna apa tadi? Anna siapa tadi? Anna Allah mumatsilun lidzalik. Artinya mairip, bukan arti mumatsilun itu menyerupai, kada. Ya kalau dah. Artinya nah, kaya itu. Fakama anna Allah muhtajibun lil akwan ila makhluqin fahtida'uhum ilaihi wusulum ila ma'rifatihim amrun asir. Nah, Allah Ta'ala kan kada kawa dilihat. Ya kalau karena akwan ini, karena akwan ini. Ya kanya akwan kada ada kan melihat lawan mukawin, kada akwan ada. Jadi kada sampai ke situ. Nah, seperti demikian jua kita handak tahu nang ini wali, nang ini guru kita, amrun asir. Memang paling sulit nitu, paling sulit, paling sulit. Nah, sewaktu kita tahu kan ini guru kita, apa waktu nitu kah urang itu jadi guru kita? Kada. Lawas sudah urang itu jadi guru kita, cuma kita belum tahu. Kita nih tahu nang ini guruku hanyar aja, tahunya nang hanyar. Lamun urang tu jadi guru kita sudah lawas. Lawas urang itu sudah, cuma kita hanyar aja tahu. Nah, tugasnya guru ini manuduhakan kesalahan kita. Nah, terserah kita aja lagi tahan kah kada lah dituduhakannya itu. Tapi namun bujur-bujur dasar kita ampun guru ikam dituduhakan dan itu nah, ibu. Tidak ada kata-kata nang pahit, nang kasar, nang padas. Padahal parasa kita inilah nang bujur-bujur lamak manis. Inya dasar bujur-bujur guru kita pang. Jadi kita kada ada sangkal, kada ada mangkal, karena dasar nikmat. Seakan-akan ruh guru itu lawan ruh kita siji, satunggil, jadi satu. Hah? Al-muslim lil muslim kal jasadil, seakan-akan itu pada kawa dipisah-pisah ini. Nah, ini. Ikam ni lah dibari Tuhan husnudzon bahwa aku ni guru oleh ikam. Itu bujur, ikam tu bujur aja. Tapi akunya pulang, lamun aku ni bujur pulang, aku ini balum jadi guru lagi. Arti balum tak ya mudah-mudahnya kada, mun iya handak jadi pangkat itu kada, cuma memadahkan aku balum lagi. Nang bujur-bujur guru tu memadahkan nang ini nah, nyawa namanya, empi nyawa ini ya umpama nyawa tak kan nang berjalan kepada kan kata nafsu nah. Nah itu lihat Guru Seman. Nah, ini guru, Guru Seman. Ya kah? Kita menyambat tu guru bujur. Guru Seman. Sidin pabila urang mangaji di situ, nang dipadahkan sidin nang ininya. Nang intangannya, nang anunya, intangan nang kasilahunya itu. Nyawa tak. Jadi kita ada nang tahan, ada nang kada. Amunnya tahannya, sidin maambil dalil karena urang alim dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau nang sudah bagus tu kada perlu diurus. Rumah apabilanya bagus kada perlu diurus. Mirisnya di mana? Itu nang mirisnya ini nang dilihati, nang dilihati mirisnya ini. Ya kan? Ada tukangnya nang disuruh makan apa ada sih nang anu yang kaimungan. Nah, itu anu misalnya tadi. Nah, jadi itu tadi apabila sudah kita mau, artinya tahu di anu tadi, Allah kan memberi hidayah kan. Itu sudah berapa napa? Seakan-akan kita tuh ngarannya berdapat Allah Ta'ala di situ. Seakan-akan tuh. Tapi Tuhan kada baikung pang. Tetap aja tulis habis di mukhalafah tetap. Nah, jadi doa tadi kabul, artinya tadi salawat tadi barakatnya tadi lalu dapat guru, ya kan? Nah, itu pang malah. Artinya andai kata mati biar tu kah ada di sini cukup pintu tu sudah habis itu lah. Jangan guru, inggan kawan aja tadulu nang bujur kawan sejati manuduhakan kasalahan kita. Iya kada nang sejati kah? Munnya kasalahan kita lihatakannya aja sejati lah ngarannya. Ha? Kada sejati ngarannya itu. Nggih. Nang rajin aku bagaya-gaya tah, kita nih batuk-batuk nang serius, padahal kan itu batuk pemanis saja. Kan kada kawa sejati ngarannya, mun dasar kawa sejati, ini bahaya ini. Ikam kada boleh makan gula lagi. Misalnya itu ini. Padahal kita gula tuh hobi. Padahal inya ada sebujur-bujur itu. Nah, ini kan ngarannya rahmat Allah Ta'ala. Jadi di antara nikmat Allah Ta'ala yang paling ganal kepada kita manusia, yaitu kita dibariakan Allah saikung yang memimpin kita. Artinya memimpin itu menuduhakan si hijab kita tadi, si antara kita lawan Tuhan, si halangannya ini, si nafsu napa? Amarah. Amun kitab aja dibaca, sudah berataan urang madakan, urang alim kada bisa sampai ke Allah, urang paibadat kada kawa sampai ke Allah, kacawali nang ada gurunya. Guru ini nang sudah sampai lawan Tuhan. Macam apa? Nah, anulah kita baramian satumat lah. Kita handak ke Makkah. Nang tukang bawa, maaflah, aku kada menyinggung apa-apa kada. Aku misalnya balum bisa ke Makkah, mintu ja jelas menyinggung urang. Aku balum bisa ke Makkah, ke Surabaya pun belum bisa. Tapi aku ni sanggup membawai urang banyak ke Makkah. Lurung ke Surabaya aja kada tahu. Iya kan? Kecuali urang yang sudah sampai, rancak bulik-bulik, kawa inya babawaan. Siapa urangnya? Kita kada tahu. Allah nang tahu. Sebab itu wali sama lawan Allah Ta'ala, sama tia samarnya, ngalihnya ditangguh. Kecuali Allah mengatakan nang ini nih, nang wali unda ini, nang tuhuk bulang balik di hadrat unda, nang tahu banar macam-macam adab-adab lawan unda, adab lawan makhluk, adab lawan Allah. Nah, nyawa hanya bisa membaca aja, hablum minallah, hablum minannas, adab lawan Allah, adab lawan manusia. Malah ada madahakan di situ artinya napa jar? Tali goni. Tali goni lawan Allah, tali goni lawan makhluk. Macam mana tali goni Allah Ta'ala? Hablun itu pang tali. Artinya hubungan dengan Allah, hubungan dengan makhluk. Nyambat aja kita, anu apa ini, nyambat aja. Nah, kan inya kawa mun kadada tang ada guru, guru madakan nang kaya ini adab lawan Allah, kaya ini adab lawan makhluk. Pabila nyawa tasalah adab lawan makhluk nitu, ujar Tuhan, unda garing. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa lagi? Han, untung banar kalu lah. Menurut tadi. Ya kanya kita pang misalnya ada sudah nang dijadiakan Tuhan guru. Lalu kita handak baguru lawan sidin, imbahnya ditagur sidin, lalu menceleng mata aja, ada marah, marah, anggap ada cucuk telah. Nah, itu tadi. Apalagi jadi ambil berkat nih, mudah-mudahan habis nah. Nang amarah-amarah nah, mudahan habis nih. Tahu ya kah baniat lah, sumbahyang kanapa, kanapa, kanapa kah ibadah nih. Nah, baniat misalnya, sah jaku baibadat lillahi ta'ala lah. Tapi lillahi ta'ala tu ada batafsir lillahi ta'ala supaya diampuni Allah Ta'ala. Boleh aja kah? Kan kita disuruh lillahi ta'ala. Lalu maksud lillahi ta'ala tu misalnya sekira diampuni Allah. Boleh aja lah. Apa supaya diridhoi Tuhan boleh jua. Ya Allah. Nah, supaya diampuni Tuhan aja misalnya kan salah jua kalau. Artinya mengaku dah, ya kalau si ammarah ini nah mengaku sah jaku sembahyang macam-macam, ya Allah tak, supaya ammarah ini hancurnya. Hancurnya ammarah ini. Ada aja kira sababnya, hanya Tuhan mulakan, ada guru, ya Allah lah. Nah, itu tadi sababnya tadi. Napa lagi jar sidin? Fahtida'uhum ilaihi wa usuluhum ila ma'rifatihi. Ha? Ila ma'rifatihim kah? Amrun asir. Yuta'ajjabu minhu. Artinya itu berat urusannya. Ngalih banar lamun kita handak tahu di urang wali itu ngalih. Lamunnya tahu, itu dasar istimewa. Habis, fa idza hasala dzalika li ahadin kana minhatan azimatan wa minnatan jasimatan yashkuruhu alaiha. Nah, andai kata dibari Tuhan itu, nang kita ini tahu di wali, tahu di wali melihat anunya, anunya napanya kah, anunya, ya, ini kayak anu apa nggih, cirinya. Itu sudah minhatan azimah. Minhah itu artinya pambarian nang luar biasa. Arti minhah itu pemberian nang tidak ada sabab. Wa minnatan sama aja arti minnah nitu nang kadada sabab dipinta. Lamun kita meminta lalu dibari, kata-katanya atoya. Kalau minhah lawan minnah nang kita kada meminta, misalnya awak kita nih, adalah kita meminta, "Ya Allah, adaakan awak ulun," adalah minta, awaknya aja belum ada. Lalu diadakannya, itulah kata-kata minhah lawan apa? Lawan si minnah tadi. Itu julak alim karena sini kalau anu masalah nanti guru semen lah. Nah, itu sudah artinya berapa syukurnya kita. Yasykuruhu alaiha, yasykuru fi'il mudhari nang handaknya senantiasa kita itu berterima kasih, nah, kepada Allah. Nah, kadzalikal waliyyu mustatirun. Nah, demikian jua pulang wali itu tersembunyi inya. Tersembunyi. Nah, bikatsaifidz dzawahir, dengan pakarjaan luarnya nang seperti tutupan nang kandal. Ngalih di dalamnya kita handak tahu kandal mana pang. Minas sana'i'il khasisah, ya kah? Daripada misalnya usahaan, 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 usahaan. Nah, wa ma yata'atahu, dan daripada gawiannya nang digawinya min ma'kulin, makan, ya kah? Nah, makan, makan jua sidin. Mun kita handak manangguh, wali itu kasih makanan, wah, luput sudah. Luput. Wa masyrubin, ya kah, minuman. Hah? Wa ghairihima, lain-lainnya lagi. Nah, inilah kita kada kawa tahu lawan wali tadi, kada tahu. Kada tahu kita. Lamun Allah nang manahuakan, hanyar kita tahu. Nah, itu adalah anugerah nang paling luar biasa. Labih daripada harta, labih daripada pangkat, labih daripada macam-macam. Kalau sudah dituduhakan nang ini. Nah. Nang balum dituduhakan nih, kasihan ai inya. Kasihan ai. Nang balum dituduhakan nih, kasihan ai. Tapi itu kan urusan Allah jua pang. Ya kah, nang manahuakan, nang itu semuanya. Jadi kada disangkali jua, nang kada tahu, kada disangkali jua. Nah, itu. Cuma nang dikhawatirakan, nang kada tahu ini kalau pina. Nah, itu tadi pang. Tapi itu tadi pang. Iya, jar Abah Muni. Sorong aja kada wani aja. Sarik lawan urang manusia, sorong napa? Musia Abah Muni ada kalau kisahkan nang ngaran Guru Semen Malangkang, Guru Semen Komplek Malangkang, Guru Bangil ngintu jua. Nya kisahnya mintu lah. Datang jarah, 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 jarah. Ini kada urusan guring nih. Kada urusan guring nih motor nah. Abah Muni ini supirnya. Amat Marzuki mati sudah supirnya jua. Nah, ya, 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 kada kisah. Ziarah macam-macam eh. Sampai di Solo barabahan eh. Di luar rumah Haji Saat. Sudah arwah jua. Jadi barabah-rabah kupi ada. Sunyi nih, uyuhan berataan. Kanapa Guru Bangil nih? Mesam. Sambil barabah aja mesam. Ujar Guru Bangil, "Muni," ya. Nya marina nih, tapi biasa aja Muni, Muni biasa aja dah. "Muni, napa Muhammad?" Ya, biasa aja. Anu, kemanakan? Anu, dongeng pang Muni jar. Dongeng itu bakisah-kisah, kalau salah lubub bangun aja. Padahal uyuh banar kalau supir nah, manahakan itu ini. Bangun ini. Nah, kisah aja Muni. Jadi nang ini sambil menguap-nguap barabahan nah. Julak itu jua. Julak tahu, sama tahu aja kan masih anu ngetek, nyala nah, lajang uyuh. Abah Muni lu berdiri, anu bapak bangun ya, mau duduk imong ya. Kalau jar Abah Muni, wali itu bagi ampat. Nah, ada wali nang inya tahu dirinya wali, urang kada tahu. Sebuting. Ada wali nang urang tahu, nah ini wali, sidin kada tahu, kada merasa. Dua. Ada nang wali, sidin tahu diri sidin wali, urang tahu jua. Tiga. Ada nang urang kada tahu, sidin kada merasa jua. Ampat. Nah, itu. Nah, jadi jar Abah Muni, apabila sidin tahu aku wali, kita tahu jua, nyaman banar baurusan. Nyaman baurusan, kawa batatakunan apa itu, ini sama tahu. Nini tahu, nini wali, nini tahu jua di dirinya wali, lalu raminya bakasih sayangan. Sama tahu. Sudah. Nang kadua, sidin tahu diri sidin wali, urang kada tahu. Itu pang tadi, nang Allah Ta'ala garing tadi, ya, urang macam-macam, macam-macam, sidin nang garing. Nah, itu, nya urang kada tahu. Di sidin nang garing. Dua. Nang katiga, sidin kada tahu, nang sidin wali, urang tahu, urang baati-ati. Mbahnya ada, kancut sidin aja paribasanya, kada supan jua sudah. Apalagi sidinnya nang baikung. Nah, kan salamat jua. Kan tujuannya salamat. Nah, nang ini jar Abah Muni nah. Ini ngaran Guru Saman ikam. Ada aku kada anu Guru Samannya katuju jar kena. Artinya kisah ini tuha sudah, Guru Saman tuha balum bisa mandangar. Kisah ini ada Guru Bangil kan. Mesang kaya ada Guru Saman, Guru Saman komplek. Muni, Muni jar. Inya basapupu tah? Urang Guru Saman komplek kan basapupu. Abah Muni, Muni, Muni jar sudah. Ada Haji Saat nih, iya aja pang nih, jar Haji Saat. Ini di rumahnya. Sudah. Nang kaampat ini aja mulai. Nah, aku ingat banar ya kalau urang hadis banar. Nah, Abah Muni. Sudah kaampat itu nah. Hah? Kupiah apa pacul? Nang kaampat ni sidin kada tahu diri sidin wali. Urang kada tahu jua. Jadi urang macam-macam gawian, sidin manyariki. Dah hancur am sealaman. Yang mana iya am sorong nih kada wani sarik lawan di urang. Musia sorong wali, kasihan urang. Lalu Guru Saman mangalangkang, habis banyak mangalangkang. Habis bangunan pas sesurungan datang makan nasi. Nah, habis napa dah? Ada urang handak basaruan, datang pulang, lalu ditawari makan ai jua. Itu hanyar saruanan pulang kita, jar urangnya. Mendangar anu malaikat arwah Abah Muni. Arwah, jadi jar ujar anu, ujar Guru Bangil, di mana Muni pakoleh nyawa kisah ini? Lo menangis. Mbahnya ditakuni tu, di mana Muni pakoleh nyawa kisahnya? Lo menangis ya. Mbah menangis tu. Mandam aja kan. Nah. Abah mamadahakan, tapi sambil anu ni, sambil larawan aja. Nah, jadi jar Guru Bangil, nang disambatnya Abah tu Habib Alwi. Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, nang makamnya di Bogor. Sabab nintu kisah nang lawan ini lah, nah, Abah Muni. Dikiaui habib-habib nang tuha-tuha, nang wali-wali, nang harat-harat. Bapasangan pakaian semunyaan anu komplit. Dikiau Abah Muni. Ujar Habib Alwi, saksikan kamu semua bahwa Asmuni Banjar anak saya dunia akhirat. Al-Fatihah. Nah, itu tah, itu tah. Jadi sidin pabila nyata taganang ini, taganangan pendel ini, anu rawan sidin, rawan. Artinya Habib Alwi minta saksiakan lawan nang lain bahwa ini anak manusia. Matinya Abah Muni tahukah? Hari Jumahat, rahatan di tikar sumbahyangan. Tuntung sumbahyang subuh, tuntung sumbahyang subuh, bulik kita sumbahyangan. Anu si anu apa ngarannya, anu nang pembantu di rumah mulahkan kupi biasa tah. Sekali dia anu, habis sudah. Tuntung sumbahyang, adalah tertinggal sumbahyang. Nah, itu. Jadi rupanya Abah Muni itu dibukaakan, ya kalau lah, artinya khususiat Habib Alwi, dibukakan khususiat Habib Alwi. Alhamdulillah. Jadi kita jangan melihati luarnya apanya wali-wali itu tadi, pahamlah, artinya nang boh mun jakanya wali kada makan jar, jakanya wali kada guring, kada minum, jangan. Jangan. Nah, malah kita minta lawan Tuhan, ya Allah, ulun minta bukaakan lawan pian, ya kah, guru ulun nang manuduhakan ulun bujur-bujur, nang mahancur mamatii ammarah ulun ini tadi. Nah, mati ammarah ini tadi. Untung ada apa lagi? Fayakunul ihtida ilaihi wal usul ila ma'rifati amran asiran yuta'ajjabu min fa idza hasala dzalika li ahadin kana minhatan azimatan minhatan azimatan. Kaya itu jua. Yashkuru alaiha, artinya wajib syukur jua. Walhasil annal usul ila ma'rifatillahi ta'ala al-khassati inayatun minallahi ta'ala. Bahwasanya kita dibukakan hijab itu tadi adalah sudah inayah. Inayah itu Allah nang mamalihara. Allah mamalihara. Jakanya kada dipalihara, kada. Dan hikmahnya pulang, si ampun diri tapalihara, urang nang mangawani pun umpat tapalihara jua. Inayah tadi pang sudah, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.